Assalamualaikum kelas. So, hari ini saya akan menerangkan tentang kamu mengenai skema pemarkahan bagi kuis 1 yang telah kita adakan baru-baru ini. Question 1. If 5 meter cubic of oil weight 40,000 Newton, calculate its density and relative density. Jika minyak berisi padu 5 meter padu dan beratnya 40.000 Newton, kira ketumpatan dan ketumpatan bandingannya. So, volume isi padu sama dengan 5 meter cubic sama dengan 5 meter padu. Weight berat equal to 40,000 Newton sama dengan 40.000 Newton. So, mass jisim equal to weight over gravity equal to 40,000 over 9.81 equal to 4,077 kg. Jadi jisim minyak ni, jisim sama dengan beratnya dibagi dengan gravity. Berat minyak adalah 40.000 Newton, manakala gravity 9.81, maka jisim minyak adalah 4077 kg. So, ini membawa 2 markah. Seterusnya adalah yang dikehendaki dicari, yaitu density ataupun density oil, ketumpatan minyak ini. Density equal to mass over volume. Jadi ketumpatan sama dengan jisim dibahagi isi padu. Jisim minyak ni 4077, isi padunya 5, so dapatlah ketumpatannya 815.4 kg per meter padu. So, ini membawa 2 markah. Seterusnya adalah relative density, S. S huruf kecil adalah simbol bagi relative density ataupun ketumpatan bandingan, yaitu density oil yang ini tadi dibahagi dengan density water. So, density oil 815.4 dibahagi density water adalah 1000. Jadi density water ni kamu kena ingat, kamu kena hafal, dia tidak diberi dalam soalan. So, kamu dapat nilai relative density adalah 0.8154. So, relative density tidak ada unit. Tidak ada unit. So, ini membawa 2 markah. Semuanya 6 markah bagi soalan ini. So, soalan yang seterusnya. The left limb of a U-tube mercury manometer shown in figure below connected to a pipeline conveying water with the level of mercury in the left limb being 60 cm below the center of the pipeline and the right limb being open to the atmosphere. Jadi ada satu U-tube mercury manometer. So, ini kita panggil sebagai U-tube mercury manometer, disambung kepada satu pipe, yaitu pipe A lah. Macam mana dia sambung? Dia ada lubang di sinilah, dia sambung melalui lubang di tepi pipe inilah. Maka yang dalam pipe ini adalah air. Yang mengalir dalam pipe ini adalah air, yaitu conveying water adalah air. Maka air dalam pipe ini akan cuba keluar dan dia menolak merkuri itu sampai pada keadaan beginilah. Merkuri itu di sini dan ada satu cecair di atas merkuri itu yang mana dia punya spesifik gravity. Gravity tentu dia adalah 0.9 dan di atas sini adalah tekanan atmosfera. Di atas sini terdedah kepada tekanan atmosfera. The level of mercury in the right limb is 50 cm above that of the left limb containing a liquid of specific gravity 0.9 to a high 40 cm. Jadi dia beritahu
Di sini adalah titik pertemuan di antara air dengan merkuri. So di sini kita selalu katakan sebagai titik C lah. Nah, sini sebagai titik C, sini sebagai titik E, sini sebagai titik atmosfera lah sini. Nah, di sini sebagai titik D. Jadi daripada titik D ini sehingga ke atas sini adalah 50 cm. Dan dari di atas merkuri ini ada cecair graviti tentunya 0,9, ketinggiannya adalah 40 cm dan di atasnya adalah tekanan atmosfera. Soalannya adalah calculate the pressure in the pipe. Dia suruh kira tekanan di dalam pipe E ini ataupun kira tekanan di dalam titik sinilah, titik E ini. Oke. Jadi daripada tengah pipe E sehingga ke C, titik C, tingginya 60 cm. Oke. Jadi kita kenal pasti dulu ketumpatan. Density water 1000 kg per meter padu. So ini density water. Ketumpatan air 1000 kg per meter padu. Density mercury 13,600 kg per meter kubik. So ketumpatan merkuri ini 13.600 kg per meter kubik. Kalau tidak diberi dalam soalan maka kamu kena guna nilai ini, maka kamu kena hafal nilai inilah. Oke. Density liquid, ketumpatan yang cecair di sini adalah 0.9 times 1000 equal to 900 kg per meter kubik. Ketumpatan cecair di sini adalah 0.9 kali dengan 1000 sama dengan 900 kg per meter padu. Maka seterusnya kita cari dulu persamaan tekanan di C. Tekanan di C, yaitu di titik C di sini. Tekanan di C sama dengan PE sama dengan tekanan di E campur dengan rho W ketumpatan air kali dengan graviti kali dengan ketinggian air, yaitu tekanan di titik C di sini sama juga dengan tekanan di E di sini campur dengan ketinggian air di sini. Oke, jadi ketumpatan air 1000, graviti 981, ketinggian air adalah 0.6, yaitu yang ini. Dari sini sampai ke sini ataupun yang ini 60 cm, convert kepada meter sama dengan 0.6. So kita dapat tekanan di C sama dengan tekanan E campur 5886. Oke. Seterusnya di D. Tekanan di D di sini sama juga dengan tekanan atmosfera, yaitu yang tekanan di atas sini, campur juga dengan tekanan oleh ketinggian cecair ini, campur juga dengan tekanan oleh ketinggian merkuri di sini. Maka tekanan atmosfera kita akan anggap selalu nilainya kosong. Kita akan anggap selalu nilainya kosong. Tambah dengan ketumpatan cecair di sini 900 kali graviti 981 kali dengan ketinggiannya adalah 40 cm ataupun 0.4 meter. Tambah dengan ketumpatan merkuri di sini 13.600 kali graviti 981 kali tinggi merkuri di sini adalah 50 cm ataupun 0.5 meter. So kamu akan dapat tekanan di D adalah 70239.6. Itu nilai tekanan di sinilah di D. Maka berdasarkan teori, tekanan dalam sesuatu cecair bekas yang sama, tekanannya akan sama pada level yang sama, yaitu tekanan di sini sama juga tekanan di sini, yaitu tekanan di C di sini sama juga dengan tekanan di D di sini. Maka masukkan persamaan tekanan C, yaitu tekanan E campur 5886, tekanan D 70239.6, maka nilai ini bawa ke sebelah tolak, maka dapatlah tekanan di E adalah 64.353.6 Newton per meter square. So sampai setakat itu saja untuk kali ini. Sekian, terima kasih.